Maupay nga adlaw, bungto han Carigara. Maupay nga adlaw, mga kakusina. Yana nga adlaw, anhi kita ha Barangay Tinalcuban, kun diin mapakadto kita han syudad han Carigara para magpalit hin mga pagkaon ngan mga grocery. Kay maaram kamo, kun titighon niyo, may-ada kita yana kakadtuan nga usa nga tawo. Sakto. Kakadtuon naton, pero bago kita kumadto, itutur ko anay ko kamo han amon bungto han Carigara. Anhi kita yana ha pantalan. An kahusay han pantalan. Pero dapat ito, ayun, lipay-lipay anay kita bago an problema. Kaya naman, laag anay kita bago padayon naton an aton maupay nga serbisyo. Anhi na kita. Asya ini an pinakamahusay nga parte han bungto han Carigara. Nahimutang ha province of Leyte. Anhi kita yana ha highway. Ligid han LGU. Makadto kita yana ha Shoppers kay mamamalit kita hin aton ihahatag ha usa nga tawo. Siyempre, damo naman nga blessings an nakarawat naton tikang kan God, dapat, ano, kita naman yana an magsi-share hin blessing. Maupay kaya mag-share hin blessing ha usa ka tawo. Maupay ha feeling. Kaya kun kamo dida, share na. Shout out ngay-an han aton pinaka number one nga sponsor yana nga adlaw, hi Ma'am Ninita Daluraya, ngan kan Ma'am Anselma and Ricardo Inocente. Hira an aton major, major na supporter ngan taga-suporta ha kusina. Mamimiling kita hin papalitan han aton dadad-on kay diin may-ada kita usa nga tawo, usa hiya nga may sakit nga aton napilit tagaan hin grasya yana nga adlaw. Kaya naman, updi kami niyo. Aton bibisitahon hira nuruniyan. Maaram kamo, mga kakusina. Maupay ha feeling kun talaga naghahatag kita hin maupay para ha iba nga tawo. Nakakagaan ng loob. Kaya kun hin-o man dida an may puso pa, pwede kamo kumontak ha amon, ha Kusina ni Cardo, para, ano, maghatag hin bulig. Kay aton ito ipapaabot ha tawo nga nararapat makatanggap hin bulig. Ha kada adlaw nga akon pagpinakabuhi, diri maupay nga, ano, gisasarili ko la an akon grasya nga nakakarawat tikang kan God. Kaya naman, kun may-ada man kita nakakarawat tikang kan God, dapat maaram kita mag-give and take. I-share naton an aton grasya nga nakakarawat. Shout out kan Ma'am Nenita Daluraya. Salamat han imo suporta para maipaabot naton an aton grasya. An grasya nga ipapaabot naton yana nga adlaw. Anay, maligid la kita kay mamamalit na kita. Adi na kita sa guba. Mamamalit kita hini aton igahatag nga grasya. Usa nga tawo nagngangaran hin Batauyin, ha Barangay Tinaguban, nahimutang. Nagpalit kita hin adult Pampers para iya, kay baga nakukurian na hiya. Kailangan ini niya. Palisan naton hin tissue. Dapat kompleto, may gatas gihapon nga pan-adult. Ini hiya, gamay la ini nga grasya naton. Pero para ira, ano, dako na ini nga bulig. Ano, kinaadlaw nira nga panggamit. Palitan gihapon naton hin sabon. Palitan naton hin Skyflakes. An Skyflakes nga pinakamarasa, tikang pa han una. Kaya naman, aton na ini babayaran. Meron yan, mapalit kita hin bugas. Dito ako ng dito, ano, sa gilid. Taga-tagaan ng piso. Barya lang sa umaga. Bili ngani kita hin bugas, kay wala ko makapalit hin bugas. Okay, adi na kita palitan hin bugas. Nakapalit na ako hin Jaguar nga bugas. An pinakamarasa nga bugas. Bungto kan Carigara. Okay. Padayon na kita. Magawas na kita kay anhi na kita ha Barangay Tinaguban, kalaksi hin duro. Bugas bagan Palawan. Way hasol-hasol. Awas na kita. Awas na kita malit. Anhi na kita ha Barangay Tinaguban, balay ni Batauyin. Usa nga tawo nga may sakit ngan aton papabutan hin grasya. Ano man, nangingilala pa ito. Adi kami yana han balay ni Batauyin. Maupay. Ano ba ito, nakilala pa ito ya akon? Nangingilala pa ito ya? Bata. Maupay nga Pasko. Mabidyo, Batauyin. Diri ka na nakilala akon? Si Erwin, anak ni Ricardo. Nakilala ka pa? Ano man, kamusta ka man? May dara kami didi. May dara kami nga Pampers, bugas, tapos tissue. May-ada kasi nagsugo amon. Ipapahatag ha iyo. Ha? Vlogger la liwat. Carigara. Nakita kasi niya an video niyo. Kay hadton kuan la ito, i-post. Ano an ngaran hini Batauyin? Ano niya? Florencio Rosal. Florencio Rosal. Ikaw? Winifreda. Oo. Dito daw da, bibidyohan. Okay la ka magsapit? Okay la. Sige. Oh, maaring bugas. Anhi kami yana ha Barangay Tinaguban. May ginbisita kami nga may sakit, hi Batauyin. Dati nakilala niya, amo ini nira balay. Oh. Bago ba na? Talupan kuan. Ano man masisiring mo ha amon hatag? Salamat. Pagpaupay, kaya mo ito. Oh. May lugawon ka na. May lugawon. Kaon hin maupay. Nakaon ka lugaw. Lugaw na la ngani. Lugaw na la. Di na ka kakaon hin mabaska. Bawal na an mga kuan, mga sira liwat. Pirit pa gad pagsisira. Ano man imo gusto nga sira? Fried chicken. Amo nga adto kay may-ada nagpa-GCash, waray pa. Ulkot amon an reference. Siring niya, umulkot niya ako, no. Order kuno didto kan Cardo, hin pansit, hin Adi ngani, may ginpapahatag ngani para iyo. Bulig gad la ini. Gamay gad la ini nga bulig para iyo. Pero dako na ini nga kuan ha iyo. Tikang kan Ricardo. An grocery naton, tikang ito kan Ninita Daluraya, an aton sponsor. Bali, iyan, ginpadara amon para, ano, makabulig para ha iyo. Damo nga salamat, mga bulig, an tanan nga binulig. Damo nga salamat. Abreda kon pipira an sulod, bangin ito 1 million. 500 million. Iparalit mo iton kuan, marasa nga sura. Kaon hin maupay, bata. May biskwit ito dida. Gatas. May gatas pa hiya dinhi, waray na. Wala pa kay kakulop, nagdulong na ti Marihilda. Tikang kan Leo, Cebu. Pampers, di talagsa la hiya gumamit. Bahag la, amo ngani iton pirmi la, adlaw-adlaw nanlalaba. Ay, waray man. Kadto, pwede ito niyo magamit. Kumbaga, damo para diri ka baga maglalaba. Nagpinalit siya ako anin diaper, mga dagada 20 ka putos. Siring ni Ate Linda. Amo la gihapon na, hapin ako didi ha banig. Usa na nga banig nadunot, it madudunot na la ito banig. Waray pa nira kaniya nira kabitan para baga dadad-on ha kuan, sentro ba? Waray. Waray. Nagkuan la ito. Unta, makita ini ni Mayor, mga kakusina. Pinapakadto ngani ako pa sa LGU. Kay Mayor Ed Ong, shout out dida. Unta, mabuligan ini naton kay kuan, baga makaluluoy. Bata! Ano, okay na? Paniguro. Imo laway, punasi. Punas na. Nananamdam ako niya, iya kay nagpahimo ako hin baga kuan iya, dihulin. Iya na, gamit-gamit ko gihapon iton. Ini amo ini niyo anak? Apo. Oh, apo. Anak ni Elizabeth. Elmer. Sa pitong puto. Naningudto na kamo ito, yana? Waray pa ngani. Ta. Oh, may bugas man, tuo na. Ano na nga oras? Ano na nga oras? Alas 3 na, waray pa kamo maningudto. Kay nagpinanguha na ko silhigon. Tama na ta, kumbaga. Sige. Pangita para makapalit. Amo na nira balay, oh. Lason tubig kay magkakape ada ini hira. Aw, mainom hin gatas. Bata, makadto na kami. Mga salamat. Oh, pagpaupay na lang. Oh, sige. Ini nira balay. Ano, nahimutang ha Barangay Tinaguban. Amo ini assistant ni Bata Uyin dati. Interviewon ko ini yana. Please, pag-video, i-open mo pa ako itong video. Nakita naton an kahimtang ni Bata Uyin. Yana mapauli anay kami para asikasuhon an akon negosyo. Unta kon hin-o man an maupay ngan buotan ngada. Open la gihapon an ira pagkarawat hin bulig. Intawon man. Unta matagaan gihapon hiya hin maupay nga panggawas sa mga susunod nga panahon. Susunod nga adlaw unta mag-upay na hiya. Waray kita iba nga ginhingyap para ha kaupayan han aton iba nga katawo, ha aton iba nga kabarangay. Unta maambunan gihapon ini hiya hin maupay nga pagpasaylo han Ginoo. Unta, magmaupay na unta hiya. Asya la adto. Damo nga salamat han aton sponsor.